Izikhukhula zakutshanje kwindawo yaseLimpopo naseMpumalanga ziphinde zakhumbuza ngefuthe elibi lemozulu. Xa izikhukhula ke zihlasela, ingcinga zethu zokuqala ziya ngokwendalo ziye kwiintsapho ezithe zabe kanti ziyatshatyalaliselwa amakhaya kunye namakhaya atshatyalalisiweyo. Kodwa ke kwinkungu yezintlekele izilwanyana zichaphazeleka ngokunzulu. Zinyanzeleke ukuba ziphile zilungelenise ngodwa ke okanye ziphile ngokuthula. Sijonga ke kwihlabathi lezilwanyana ukuze siqonde indlela eziziva ngayo ukuba zisabela njani kwintlekele. Sawuthi ke mbukeli siqhagamshelane nayo i-Nature Convention Technician, yena kaloku mbukeli uMushe. Mushe, masikubulise sikwamkele SABC lihaye, sibambe ngazibini ngexesha lakho. Good morning kuwe nakubalaleli ekhaya. You're welcome. Mushe, siyafuna uqonda kuba kaloku sithe xa sijonga zona ezinyanyonyo zemvula ziqhubeka kwiphondo laseMpumalanga naseLimpopo, siye sijonge into yokubana amakhaya wabantu, indlela, iibhlorho njalo njalo, kodwa asiye sijonge ncam uba mhlawumbi oku kuchaphazela njani izilwanyana. Ndiyafuna uqonda into yokubana xa kuqhubeka i-floods okanye any natural disaster, ingabi impact iba njani kwizilwanyana? If I can say yes, the impact is there. Guma natural disasters, animals. Yes, we always talk about people, but then we never looked at the natural environment. For an argument's sake, you find some animals become affected in terms of their reproduction, breeding, habitat, they lose offsprings, populations, and even their breeding sites and their grazing areas, they are affected heavily. One of the interesting things esithe saziva ingakumbi pha kumhlaba waseKruger National Park is that akukho zilwanyana eziye zabikwa into yokubana ziye zabhubha ngexesha le-floods. Kuyatsho into yokubana ziye zafuduka ngaphambi kokuba kube khona i-floods. Sifuna uqonda ke ngoku into yokubana le nto isebenza kanjani. Ingaba mhlawumbe izilwanyana ziyifumana phi i-early warning, because thina abantu sixhomekeka ko-SA Weather Services into yokubana basixelele into yokubana kuzoba khona i-floods. Izilwanyana zisensa njani danger? True that. It's very amazing ukuthi there's people who are concerned and interested in that. Look, izilwanyana, they have a way of sensing the disasters when they're about to come. I'll give you an example. One of the small activities, ticks can sense if there's fire that's about to come in their area. They'll dive into the ground. Then now when you come to bigger animals that we are familiar with, you'll find they move up to the upper areas. Elephants will be able to sense that. Snakes will be able to sense that through their vibrations. For example, snakes will sense through their lower jaws on the vibration on the soil, on the ground, that there's some disaster that's about to take place. Smell as well is one of them. They do sense that. Birds, for example, nazo, they will sense through their smell. They will sense the smoke. There's fire that's about to take place in the particular environment. And then they'll use that to flee the area, to escape, to find shelter. So kusho ukuthi, I mean, after all, njengokuba singabantu, we are not smart as we think we are, considering ukuthi izilwanyana zona ziyakwazi usensa i-danger before ize. Ithini le nto ngathi singabantu? Hey, watasha kwenye. It means ukuthi we have to rely to go to be trained and educated or learn from others. Yes, animals can learn from themselves as the older animal pass knowledge to the other one. Yes, that's one of them. They learn like that. Hence, in our ancient time, our elders used to pass information to us without books. Yes, animals have that capacity. And however, I believe it's also instinct in them that, okay, this is about to happen, and then now it's time to find shelter.
Indigenous knowledge systems, which is quite interesting wena Musho kuba kaloku phambili phaya uye wathetha malunga nezinto zo breeding, and ndiyafuna uqonda ke ngoku into kubana kweli xesha lengxubakaxaka lentlekele kukhona i-floods, uzawufumanisa into kubana kukhona nezilwanyana ezikhulelweyo, ezinye ufumanisa into kubana ezisandula ukuzalwa, they are still newborns. Banavigate njani okanye zinavigate njani kula maxesha nzima kanje? That one I'll say it's a natural thing. They won't be 100% saved, the young ones, but in a big herd of elephants, let's say now there's a disaster, whether it's drought, whether it's fire, whether it's floods like this that's happening recently. During their migration, there will be the weaker ones that are left behind. It's not everyone who's going to be saved. And then, unfortunately, it affects the population of that particular group of individuals. I'll also touch on another one. Let's say we have crocodiles laying eggs next to the riverbank on a sand. Now, if this disaster happens of floods, there's a high chance that that nest will be washed away. Sure. You won't find it. And then now that population will be affected. So that in particular crocodile will have to wait for another breeding season, so to put it, to lay eggs and survive. Sure. That's quite sad. And ke ngoku xa uthi ezinye mhlawumbe zizawufuduka zishiywe ngasemva, siyaqonda ukubana ngoku zifudukile zaya on the higher grounds. Ingaba mhlawumbe kwezi higher grounds apho izilwanyana ezizifihle khona, ingaba leyo izoba yi-permanent residence okanye izophinde zifuduke zibuyele back to indawo yazo. Sentsho ihamba kanjani Mushi? Unfortunately, the others will lose their territory. They will lose their habitat. Some will have to find other new places. They might find competitors on the other places, on other areas in Jongbas to higher land. But then some will be able to find their way back. Example, crocodiles will still have to come back to the riverbanks. Unfortunately, they won't stay in the upper area. But other animals will be able to come back, others won't be able to come back. And then others will be fighting for territory with animals that are existing in that space already. Kukhona nalento eyi-extinction. Ndiyafuna ukuqonda ke ngoku into kubana xa kuzawuthi gqolo kuqhubeke i-natural disasters, ingaba mhlambe xa sizawujonga i-long term losses kwi-biodiversity, ingaba iqhuba kanjani and sifikelela njani apho kuzawuthiwa izilwanyana ezifeyisa ne-extinction? Interesting that you're asking that one. This one, if we're having an animal or a particular species that is facing extinction, there's a chance that we are contributing negatively to that particular, the natural disaster is contributing negatively to that natural disaster already. And then human already contributed, and some natural disasters previously contributed, but now with this disaster happening now, it's affecting that particular species. And then if I give an example, if it was an animal that's relying to put nest next to the breeding ground, that means its population or its chances of breeding some more is being affected. So there's a chance that that animal will have to wait for another, actually it's a fact, it have to wait for another cycle to breed again. And then what if it was his last opportunity to breed? So that means we lost that particular species in that particular area. Let's talk about particular area for that for now. I think inoba nezithembu kwizilwanyana inoba zibaluleka xa kunje, because ndiyacinga mhlawumbe uba ngaba kukhona ingonyama umfazi wengonyama mhlawumbe asweleke okanye kube khona ingxaki. I think when it comes to into ze breeding, if mhlawumbe isilwanyana kune polygamy kwi-animals mhlawumbe zingabaluleka xa kunje, but ezinye zezinto Mushe esithe sazibona during the floods, especially with the videos that have been circulating online, siye sabona ne video apho
sibona i-elephant. I-elephant ibeleka i-leopard. I-leopard apho ibizama into yoba ngaba mhlawumbe ihlangule emanzini. Saphinda futhi sabona nenye i-elephant izama ukusindisa umntwana wayo omncinci. But I was very interested xa ndibona i-elephant inceda i-leopard. Siyaqonda into yokubana kuba khona ukrwitha-krwithwano in the wildlife or in the jungle. Ingaba mhlawumbe uthando nokuprotectana kwizilwanyana or the empathy eye iphakame during kumaxesha nzima zizinto eziqhelekileyo ezo, and ithini empathy kwizilwanyana kumaxesha nzima? Empathy kuzilwanyana in the wild is there, especially if they are not competing with one another. I'll give you an example. If an elephant has to see a lion cub struggling, I have a picture somewhere where it lifted that particular cub on the trunk to help cross a river. Sometimes I think I also saw one helping to cross the road, which is very interesting for us to view. Now, other animals will fight against a particular predator to protect a herbivore, like crocodile. Hippo will fight against a crocodile to protect maybe a herbivore in a river. So that does happen. There's a relationship between those particular animals. And then, but to come back to your question, yes, there's an empathy that's been showed by mega herbivores to what we presume to be a predator against mammals. But then it does happen. Hayi, inikeza umdla kakhulu. Ngoku ndiyafuna ukuqonda into yobana apha singabantu ingaba mhlawumbe uxanduva lwethu luphi eqinisekiseni into yokubana sikhusela izilwanyana zasendle. Enye yezinto esizibonileyo kukuba kukhona umlambokazi obizwa ngokuba yi-Crocodile River okweli phondo elithe labe kanti nalo liyahlaselwa zii-floods. Kwabonakala kuphuma i-crocodile ezinye eziyazama into yokubana ziye zindlini zabantu. Xa kuziwa kwi-survival, why mhlawumbe sizawubona ezinye izilwanyana ezifuna into yokubana zingene ezindlini zabantu for survival? Talking of that, there's also a topic around that particular thing, wildlife and human conflict, or human and wildlife conflict. Now, this is a disaster, and then the poor crocodile is looking for habitat or for shelter or for safety. Yes, and then now it will, as they're moving up land or higher areas, they are bound to be in conflict with human beings. And then, unfortunately, its brain doesn't say, I'm going to be affecting people, it's looking for shelter. I hope I answered your question. No, ndikuva kakuhle into yokubana i-crocodile yona in its mind it's looking for shelter, but xa uzawuthi gqi i-crocodile endlini ingena, ndizawuthatha mnizembe ndiyigece, and into leyo ekhalinywe kakhulu into yokubana as humans we should not be doing that. So irresponsibility yethu ukuqinisekisa into yokubana we protect lo crocodile or animal engaba mhlawumbe izendlini, because kum mna ndizothi izohama apha endlini kanti ayizanga loo nto. Yes. Another thing that you need to look at, familiarize yourself. If you are in a wild, next to the wildlife area, protected area for argument's sake, familiarize yourself with the officers of that particular protected area. If you need to have their numbers, or section ranger or reserve manager or the park manager, or even the people who catch snakes. We call them snake catchers. Yeah. The particular snake is looking, reptile in particular, to be in general, reptiles. They're looking for shelter. They're not looking to harm you. Make sure that you have the contact of the particular of that reserve manager. People who catch snakes, they'll help you with that.
Hey inzima ke lonto but ndiyafuna ukuqonda kuwe njengokusebenza kakhulu nezilwanyana ucinga uba mhlawumbe ezeziphi programs efuneka into yokubana ziba khona ukucreate i-awareness around the topic between i-animal and human interaction because uba ngaba mhlawumbe uthi you must familiarize yourself with officers or i-wildlife especially in the rural areas because uzawufumanisa into yokubana mhlawumbe kuvela inkawu that is a monkey and siyaqonda into yokubana if inkawu izawuvela ezilalini sizawuthi kuyothethwa izinto zokuba asana mhlawumbe isuka komnye umzi ngekagogo sibanibani zonke ezo zinto ezo. So what programs ocinga uba mhlawumbe zingaba khona ukuqinisekisa into yokubana there is awareness kwimiba yezilwanyana especially i-wildlife? Right mbukeli we-SABC lihaye kubonakala ngathi kuke kwaba khona nje amagingxigingxi esiye saba nawo kodwa ke sibe nodliwanondlebe esingatsho into kubana linikeza umdla kakhulu malunga mbukeli nendlela izilwanyana eziye zichaphazele ngakhona ingakumbi mbukeli xa sibona i-floods eziqhubeka usinikeza mbukeli i-insight enhle kakhulu malunga nendlela mbukeli izilwanyana ezibangayo ndiyanolonwabela kakhulu ke mbukeli oludliwanondlebe kuba kaloku luye laqhuqha ingqondo zethu ngokuba nathi singabantu njengokuba sisokola nezilwanyana kananjalo nazo ziyasokola. Siyathemba ke mbukeli into yokubana sawuthi gqolo ukujonga into yokubana sikwazi into yokubana sikhusele oko kusingqongileyo kuquka nezilwanyana zasendle.